In Lao PDR, dam safety is a matter of national importance. Building on earlier efforts, the country took a decisive step towards stronger regulation, improved monitoring, and capacity building with the Dam Safety Technical and Institutional Assistance in Lao PDR Project, or DSTIA, a collaboration between the government of Lao PDR and the Swiss Agency for Development and Cooperation, implemented by Helvetas Laos in conjunction with Gruner Stuckey and EPFL, in partnership with the Department of Energy, the Ministry of Industry and Commerce, Electricité de Lao, EDL, Electricity du Lao, Generation Public Company, EDL Gen, the National University of Laos, and the Lao Association on Dams. The project aims to further integrate international dam safety standards into technical, institutional, and educational systems. The main purpose to support the government of Laos to develop the regulation for the dam safety on the technicon for the inspection, and also to support the University of Laos to have the bachelor degree for the dam safety, and EDL Gen to carry out the dam safety inspection, and at the same time Lao Dam Safety Association to communicate with the international organization. At the core of DSTIA lies expert-to-practitioner training. International specialists from Switzerland have conducted extensive fieldworks and workshops across the country, covering dam design, geological risk assessment, dam surveillance and monitoring, instrumentation, as well as emergency action plan. And we really focused our priorities, our training, on three aspects. First, the design of the dam. Second, the surveillance of the existing dams, and third, the emergency preparedness plans. It is not only to consider checklists, it must go to analysis of the behavior of the dam, to engineering judgment of the future evolution of the dam, taking into account the climate change through the hydrology. So dam safety, as internationally agreed, relies on three pillars, and one of these pillars is surveillance. And instrumentation is the key part of dam surveillance. This is clearly now commonly understood in the Lao dam community that graphical representation is a key tool for dam safety. Also, the production of graph has made huge steps forward to reach the international quality standards. Now I can observe that most of the participants now consider the geology as a very serious topic that could have a very great impact on the dam safety. So I think we are really on the good way in order to have this self-contained application of this all this theoretical part in order to reach international standards for the safety of the dams. The understanding of dam safety and monitoring already improved here since the work of our team is going on. What we so far still are looking for are measurements from long term. From there we can analyze the real behavior over the long term of the dams. And I think what would be very important is that we can go on after this first phase of implementation. I think we have to go on and to work with the people together, and then we get stronger and stronger. ก็คือก่อนหน้าที่บ่ทันมีโครงการเข้ามาบ่ได้มีการประเมินจากเชี่ยวชาญในนั้นแหละหลังจากที่เชี่ยวชาญเข้ามาประเมินและเฮ็ดให้เฮาสามารถ follow ตามคอมเมนต์ของเชี่ยวชาญปัจจุบันEDL Gen ปฏิบัติโดยวิชาการก็คือสามารถสร้างบทรายงานความปลอดภัยเขื่อนประจำปีได้ From technical operators of dams to village leaders, DSTIA strengthens capacity at every level. The project supports Lao engineers, students, and government staff to reinforce dam safety practices while supporting the development of legal frameworks and enhancing emergency response coordination mechanisms. โดยสุ่มใส่การปฏิบัติตัวจริงหลายกว่าการที่จะเป็นเอกสารเนาะในนั้นก็ให้ความสำคัญที่สุดเกี่ยวกับยุทธศาสตร์ในการจัดตั้งปฏิบัติการเตรียมพร้อมตอบโต้จากเหตุการณ์ฉุกเฉินโดยเฉพาะเสริมสร้างความรู้ทางด้านเทคนิคและการประสานงานระหว่างผู้พัฒนาเขื่อนอำนาจการปกครองท้องถิ่นแล้วก็ขั้นศูนย์กลางบุคลากรบรรดากระทรวงที่เกี่ยวข้อง
มีการเน้นหนักใส่การพัฒนาด้านระเบียบการและสร้างขีดความสามารถทางด้านเทคนิควิชาการและการเฮ็ดเวียกร่วมกับแขนงการที่เกี่ยวข้องการช่วยเหลือขององค์การจัดตั้งสากลข้าพเจ้าจะจัดกองประชุมเสื่อมซึมให้พ่อแม่รู้จักรอท่าเพิ่นว่าเพิ่นจะว่าฝนตกหลายในน้ำเขาอ่างของเขื่อนนี่หลายเลยให้เฝ้าระวังการฝึกซ้อมของเขื่อนดังกล่าวแม่นเฮ็ดให้คนมีความมั่นใจและรับมือเพื่อการตอบโต้ในสิ่งที่เกิดขึ้นจากการฝึกอบรมข้าพเจ้าได้เรียนรู้เกี่ยวกับสัญญาณเตือนภัยและข้าพเจ้าได้เข้าใจเกี่ยวกับการอพยพมันช่วยให้คอยรู้สึกมั่นใจหลายขึ้นในการปกป้องครอบครัวและเพื่อนบ้านของข้าพเจ้าก็ถือว่าผ่านการฝึกอบรมจากเชี่ยวชาญท่านน่ะก็ถือว่าเพิ่นก็ได้แนะนำทิศสอนให้หลายอย่างก็คือตัวข้าพเจ้าเองนี่แหละก็สิได้เอาบทเรียนจากเพิ่นนี้นะไปต่อยอดทิศสอนหมู่คู่ผู้ทีมผู้ได้ร่วมหันก็ให้เป็นเวียกเป็นงานก็ถือว่าสามารถเป็นพนักงานที่ว่าเขาว่าสืบทอดเปลี่ยนแทนกันได้Education is the project's long-term legacy. With support from EPFL in Switzerland, the National University of Laos is launching the country's first curriculum focused on dam safety and hydropower engineering. So during these missions, we reviewed the initial curriculum that has been prepared beforehand, and this chapter are now completely finalized. So we currently focus our academic enhancement on the bachelor level teaching, but some courses is now ready. The teacher is also ready to transfer this to the master in infrastructure here at Nuol. การเฮ็ดเวียกของเราระหว่างทาง NUL กับทาง EPFL ที่เราเฮ็ดเวียกเกี่ยวกับเรื่องการปรับปรุงหลักสูตรโดยเฉพาะ9วิชาเนาะดังนั้นมีโครงการ DSTIA มาสร้างนักศึกษาที่จบออกไปจากภาควิชาวิศวกรรมโยธานี้นักศึกษาพวกนี้สามารถกลายไปเป็นบุคลากรในอนาคตที่รับใช้อยู่ในวงการเขื่อนหรือว่าการพัฒนาเขื่อนในสปป.ลาวแต่ว่าถ้าว่าในสเตจต่อไปเนาะหมายว่าสิ่งที่เขากำลังเฮ็ดอยู่นี้เพียงพอแล้วบ่มันก็ยังมีบางอย่างที่เราน่าจะต้องได้เพิ่มเติมโดยเฉพาะนี่เนาะโดยเฉพาะเลยคือการพัวพันระหว่างภาคมหาวิทยาลัยหรือว่าภาคการศึกษากับการให้เรียกตัวจริงหลังจากที่ว่าน้องจบไปนี้แล้วน้องมีความฝันก็คืออยากไปต่อระดับปริญญาโทเนาะซึ่งน้องก็มองเห็นว่าโปรเจกต์นี้เฮ็ดเกี่ยวกับแดมเซฟตี้แล้วก็น้องมีความสนใจเกี่ยวกับแดมเซฟตี้นี้น้องมีความฝันก็คืออยากไปเฮ็ดเวียกอยู่เขื่อนนึงที่ว่าอยู่ในสปป.ลาวนี้เพื่อที่ว่าจะใช้ความรู้ความสามารถที่ว่าน้องเรียนมานั้นไปพัฒนาต่อได้อาชีพของสมาคมเขื่อนลาวมีบทบาทเป็นศูนย์กลางและทั้งเป็นสร้างเงื่อนไขเป็นเวทีให้มีการแลกเปลี่ยนระหว่างนักวิชาการวิศวกรผู้พัฒนาเขื่อนผู้ประกอบการทั้งภาครัฐภาคเอกชนสถาบันการศึกษาเพื่อสร้างความเข้มแข็งซึ่งเขาเจ้าเป็นโนแนงในเป็นผู้ที่จะคุ้มครองเขื่อนหรือรับประกันความปลอดภัยของเขื่อนนี้ในระยะยาวหรือว่าเพื่อให้มันยืนยงThe development of legislation under the Dam Safety Law is not carried out by the DSTIA project and the Department of Energy alone, but also involves consultation and collaboration with various relevant sectors responsible for dam safety oversight. Working hand in hand with the Department of Energy, the project contributes to strengthening dam safety regulations as part of a broader national effort, from regulation to real-time monitoring, from classrooms to dam crests. DSTIA is reinforcing the foundations for a safer, more resilient Laos. The work must continue, but the foundations are now in place. อนาคตไม้ Dam Safety นี่ได้ผ่านสภาในปี 2022 อย่างสั้นเวียกงานความปลอดภัยแม่นหน้าที่ของทุกคนทุกภาคส่วนถ้าว่ากฎหมายความปลอดภัยของเขื่อนและบรรดานิติกรรมหลุมกฎหมายได้รับการจะตั้งปฏิบัติอย่างเคร่งครัดและครบถ้วนจะช่วยหรือว่าลดผ่อนมาตรการผลกระทบดังที่พวกเราเคยได้รู้เห็นระยะผ่านมาที่เกิดมีกรณีเกิดเขื่อนแตกเกิดอันนั้นพายุน้ำท่วมประชาชนเขตลุ่มเขื่อนก็จะมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน The uniqueness of what is going on in Laos is certainly how quickly the government reacted to the 2018 Sepiam Tsunami incident. Emergency dam safety inspection was ordered. Some international consultants were brought in. Dam safety law was drafted.
Department for Dam Safety was created, and very quickly they did open a course on dam engineering at the university, created Lao Association on Dams. Currently, Lao is too much relying on international consultants, and to establish a pool of local Lao experts in dam safety is certainly one way to go in the next phase. Since its launch in April 2022, DSTIA has significantly contributed to strengthening both the technical and institutional capacities for dam safety in Lao PDR. Through expert missions, capacity building workshops, regulatory support, and academic development, the project has supported the Department of Energy, Electricité du Laos, EDL, Electricité du Laos, Generation Public Company, EDL Gen, the National University of Laos, and the Lao Association on Dams. และการร่วมมือระหว่างสองรัฐบาลคือรัฐบาลของสวิตเซอร์แลนด์กับรัฐบาลลาวที่ได้ให้การสนับสนุนจนเกิดมาเป็นโครงการ DSTIA ที่ซอยในการใกล้เวียดงานด้านความปลอดภัยของเขื่อนนี้ซึ่งโครงการดังกล่าวนี้เป็นโครงการชื่อว่า on the job training เนาะการฝึกให้ความรู้ความสามารถให้กับพนักงานทันแถวให้มีประสบการณ์และมีความรู้ด้านความปลอดภัยของเขื่อนให้เข้าใจลึกซึ้งเกี่ยวกับเวียดงานดังกล่าวนี้ได้ดีสำหรับวิสัยทัศน์ในตอนหน้าการคุ้มครองเวียดงานด้านความปลอดภัยของเขื่อนนี้แมนจะสุ่มใส่สุกยู่ให้ผู้พัฒนาโครงการนั้นปฏิบัติตามกฎหมายในระเบียบการคุ้มครองเวียดงานด้านความปลอดภัยของเขื่อนนี้ให้ดีขึ้นเรื่อยๆและเข้าไปสู่กระบวนการว่ามาตรฐานของสากลให้ได้ Funded by the Swiss Agency for Development and Cooperation, SDC, the DSTIA project is a good example of a Nexus initiative, one that began as a humanitarian response after the 2018 dam failure and has evolved into an almost decade-long development and cooperation program between Lao PDR and Switzerland. Looking ahead, the DSTIA project will continue its mission until March 2026, building on these achievements to ensure sustainable dam safety practices across the country.